Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali hadir Kampung Herbal untuk Anda yang selalu berusaha untuk menyajikan video-video yang berisikan tentang informasi bagaimana cara mengatasi berbagai keluhan kesehatan dengan menggunakan bahan-bahan herbal. Bagaimana kabar Anda pada hari ini? Saya harap hari ini Anda selalu dalam kesehatan dan juga selalu dilimpahi rizki yang berkah. Dan juga untuk Anda yang baru saja bergabung bersama channel kami, saya minta dukungannya agar channel ini dapat terus berkembang. Caranya sangat mudah, hanya dengan menekan tombol subscribe serta tombol lonceng sampai terlihat seperti berdering, maka Anda akan selalu mendapatkan notifikasi video-video terbaru dari kami. Oke sahabat YouTube, di edisi kali ini saya ingin membagikan tentang manfaat dan juga kegunaan dari salah satu bahan herbal asli Indonesia, yaitu temulawak. Temulawak ini sahabat sudah lama dikenal memiliki banyak sekali khasiat yang sangat hebat untuk kesehatan. Dan di dalam temulawak ini diketahui banyak sekali mengandung zat-zat yang sangat bermanfaat bagi tubuh. Di antaranya adalah zat kurkumin. Nah, zat ini bersifat antibakteri. Dan salah satu khasiat temulawak yang jarang kita ketahui adalah untuk menyembuhkan batuk secara alami. Caranya pun sangat mudah. Pertama-tama Anda dapat menyiapkan bahannya, antara lain temulawak sebesar 1 buah ibu jari, kemudian jeruk nipis. Terakhir, Anda juga bisa menyiapkan madu. Untuk cara membuatnya sangat mudah sekali. Pertama-tama kupas temulawak, lalu kemudian cuci hingga benar-benar bersih. Setelah itu parut temulawak ini. Kemudian beri dia setengah gelas air matang, lalu aduk-aduk hingga benar-benar rata. Kemudian Anda dapat menyaringnya kembali dan tempatkan ke dalam gelas yang masih bersih. Sebelum dikonsumsi, Anda bisa menambahkan setengah butir jeruk nipis yang sudah diperas, kemudian madu sebanyak 1 sendok teh. Nah, untuk madu ini Anda bebas, Anda dapat menggunakan madu dengan merek apa saja sesuai dengan favorit Anda. Lalu aduk-aduk kembali hingga tercampur rata, barulah minuman herbal ini siap untuk Anda konsumsi. Dan agar mendapatkan hasil yang maksimal, Anda dapat mengkonsumsi minuman herbal ini secara rutin setiap hari sebanyak 2 gelas dalam 1 hari, di pagi dan di malam hari, sesaat sebelum Anda hendak beristirahat. Nah, diharapkan dengan rutin meminum minuman herbal ini, penyakit batuk yang Anda derita akan perlahan-lahan mulai sembuh. Oke sahabat, sangat mudah sekali bukan cara membuatnya? Sampai di sini dulu info yang dapat saya berikan untuk Anda, mudah-mudahan bermanfaat serta dapat menambah wawasan Anda. Tekan tombol like-nya jika Anda menyukai video ini dan juga bagikan video ini ke sahabat dan juga saudara-saudara Anda agar semakin banyak orang yang mengerti dan mengetahui tentang manfaat dari temulawak untuk mengobati penyakit batuk. Akhir kata saya ucapkan terima kasih atas segala perhatian dan juga dukungan Anda, serta jangan lupa untuk selalu menantikan video-video terbaru dari kami. Sampai jumpa dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.